أسأل الله العظيم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه علمنا به شيخنا بسر النبي والنبي بسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات جوالي الحسنة وقضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. الفصل الأول بكيفية الوضوء. Halaman 44 di bawah 44. Al-faslul awwalu fi kaifiyatil wudu'i. Dapat saya lah. Bermula pasal yang pertama pada menyatakan kaifiyat. Maksud kaifiyat itu tata cara. Tata cara mengambil air sembahyang atau berwudu. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa idza faraga ahadukum minal bauli wal ghaiti wat tanzifi falyatawadda. Artinya apabila selesai seseorang kamu daripada kencing dan berak dan daripada bersuci, maksudnya bersuci dari najis atau mandi wajib misal masuk di situ, lalu hendak sembahyang. Nah, mun hendak sembahyang, mun kada hendak sembahyang kada juga, yakni bagi istinja. Bebersih aja kita sudah. Istinja itu artinya membersihi muka dan belakang. Sudah membersihi muka, jadi mengkawat itu kita jangan berwudu dulu kecuali sudah membersihi bagian depan dan bagian belakang. Bila sudah, tapi sebelum membersihi tentu bakamih juga dulu ya. Kalau bakamih sudah, bahira sudah, hanyar bujur-bujur membersihi sudah, bestinja bujur, hanyar berwudu. Nah, maka hendaklah ia mengambil air sembahyang, artinya berwudu. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalullahu ta'ala salata man ahdatsa hatta yatawadda. Salata man ahdatsa hatta yatawadda. Artinya tiada menerima oleh Allah Ta'ala akan sembahyang daripada seseorang yang berhadas. Berhadas di sini maksudnya hadas kecil, imbah takantut atau imbah terjapai kulit laki-laki kulit perempuan misal, itu berhadas sebenarnya tuh, hingga mengambil air sembahyang. Jadi mun masih belum berwudu, masih berhadas kecil, dibawa sembahyangnya kada sah dan ditolak oleh Allah Ta'ala. Kalau mestinya ada aliran ya, kalau bolehnya kada berwudu jangan langsung sembahyang aja. Nah, kada boleh. Ini ada hadisnya, la yaqbalullahu ta'ala, Allah kada menerima. Dan lagi sabda, nah kecuali kita tuh sembahyang karena darurat saja, menghormati waktu saja. Nang kayak misalnya di tengah jalan ini padat, macet, maju kada kawa, mundur kada kawa, keluar pada mobil kada kawa. Waktu sudah parak zuhur, masih aja macet di jalan. Sampai zuhur belum sembahyang, sekalinya mendekati asar sudah. Maka kita kada kawa sembahyang nih, kada kawa kemana-mana, tagana di kamacetan teman sudah. Nah, maka karena sudah mendekati asar, zuhur tadi kita gawi walaupun dalam keadaan kada berwudu. Menggawinya kayak apa? Sapa kita kawa waktu berduduk. Menghadap kiblat kah? Kada apa-apa kada menghadap kiblat. Karena disebut menghormati waktu. Tapi tata caranya sembahyang kayak biasa. Sapa kawa, Allahu Akbar berduduk. Waktu baca Fatihah kayak itu bang sama.
Cuma bilanya ruku, Allahu Akbar. Bila sujud, tarandah pada ruku. Anjir Allahu Akbar. Allahu Akbar sujud kedua. Allahu Akbar. Sudah sujud kedua bangkit Allahu Akbar. Kayak juga tangannya Allahu Akbar. Rakaat kedua sudah kayak itu juga. Tuntung salam. Nah, itu disebut sembahyang menghormati waktu. Boleh kada bodon itu? Nah, fungsi sembahyang menghormati waktu ini fungsinya apabila kita meninggal dunia dianggap kita sudah melaksanakan kada wajib mengqada. Itu fungsinya. Tapi mung kita kada menggawi sembahyang menghormati waktu, ada bayaran kita lagi. Wajib kita mengqada kena. Nah, itu ada tuntutannya kita di akhirat. Nah, karena kita sudah menggawi walaupun menghormati waktu, kada ada tuntutan lagi. Nah, itu di antara keutamaannya tuh nah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yuhafidhu 'alal wudu'i illa muslimun. Artinya tiada memeliharakan atas air sembahyang itu melainkan orang yang muslim. Nah, artinya yang bujur-bujur melaksanakan wudu dengan sebenar-benarnya itu hanya orang Islam. Mun kada sembahyang, mun kada Islam bapaknya bodoh ya kok. Dan sayogyanya atau Islam juga kadang sembahyang bapaknya bodoh. Dan sayogyanya bahwa hendaklah memulai orang yang mengambil air sembahyang itu dengan bersugi. Maksud bersugi ini bersikat gigi. Nah, jadi untuk yang wayah ini paling relevan, paling pas benar tuh ya bersikat gigi pakai udol tuh. Nah, kalau yang siwak itu kan itu tambahannya. Jadi ini sudah kada kontekstual lagi orang ini. Nah, kenapa? Karena lebih membersihkan pakai udol nih tolong sikat gigi non banyu itu daripada siwak itu aja. Lebih membersihkan itu. Nah, cuma kena bersiwak ini kena wayah kita yang wayah-wayah yang misalnya kada kawah kita berudol bersikat gigi wayah di masjid. Nah, itu sambil hendak berudol kan bersiwak. Nah, hanya di situ tagunakan siwak. Amun basalang mengambil udol segala macam ke rumah ngalih pulang. Nah, itu maksudnya gunanya siwak. Tapi amun kita mengandalkan siwak semata-mata aja, nah itu sudah kada sesuai lagi lawan keadaan zamannya gitu nah. Kada sesuai lagi. Kada jam menurut Nabi jam gitu kada usah pakai mobil bawa unta aja sudah. Nah, kayak itu modelnya kada sesuai lagi lawan keadaan zaman. Karena zaman Nabi yang dimakan itu warna jenis makanan itu sedikit aja. Paling gandum, adonan gandum jadi roti. Itu aja kita ini kan macam-macam warna Indonesia merdeka nih. Banyak khazanah makanannya jadi banyak juga yang membuat mulut kita tuh kada mudah dibersihkan hanya lawan siwak tuh nah itu. Dan seyogyanya tadi hendaknya bersugi, maka sesungguhnya telah bersabda Nabi SAW. Jadi sebelum berwudu bersikat gigi. Nah, ya maksudnya lah. Telah bersabda Nabi SAW, inna afwahakum turuqul qur'ani fatayyibuha bisiwaki. Artinya bahwasanya segala mulut kamu itu jalan bagi Quran. Artinya muntung kita yang memandir ya kalau Quran tadi jadi jalan naranya. Maka baikkan oleh kamu akan dia dengan bersugi. Artinya jalan bagi Quran itu dibagusakan. Kayak cara membagusakannya bersikat gigi. Maka sayogyanya bahwa berniat ketika bersugi itu, ketika bersikat gigi itu niatnya mensucikan akan mulutnya. Untuk maksud bagi di situ untuk membaca Fatihah. Kan di dalam sembahyang ada Fatihah dan zikir subhanallah al-azim bihamdihi zikir entah dan di dalam sembahyang kita dan zikir di dalam sembahyang. Jadi kenapa kita bersikat gigi? Sebab pacang terbaca pang Quran yaitu surah Fatihah dan pacang membaca zikir pang dalam sembahyang. Nah, itu niatnya kayak itu tuh. Dan sabda Nabi SAW, salatun ala athari siwaki afdalu min khamsin wa sab'ina salatan bighairi siwakin. Nah, artinya jadi Nabi memadahkan masalah urusan siwak ini hadisnya kada sebuting banyak bermacam-macam ya kalau artinya tuh penting benar. Artinya bersugi bersikat gigi
bermula sembahyang atas kemudian daripada bersugi. Atas kemudian itu artinya sembahyang setelah melakukan bersikat gigi. Maksud kemudian itu setelah menggawi bersikat gigi. Itu terlebih afdal daripada 75 sembahyang dengan tiada bersugi. Salatun itu satu sembahyang, arti satu sembahyang itu satu salamnya kita. Bisa 2 rakaat, bisa 4 rakaat, bisa 3 rakaat. Bila sekali salam satu sembahyang narannya, salatun narannya. Itu lebih afdal. Tapi ini bersikat gigi daripada 75 kali salam sembahyang. Nah, dengan tiada bersugi. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi pulang laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin. Artinya jika bahwa tiada kesukaran, tiada kesulitan atas umatku, cakanya kada mengalihi umatku ya Nabi, niscaya aku suruh akan mereka itu umatku bersugi pada tiap-tiap hendak sembahyang. Nah itu tulisnya hendak sembahyang, bukan pada tiap-tiap sembahyang. Dalam sembahyang bersikat gigi lah adalah hendak sembahyang. Cakanya aja Nabi kada mengalihi umatku, kusuruh buahnya tuh bersikat gigi, tuh bila hendak sembahyang sikat gigi. Nah, Nabi menggawinin tuh. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, di Nabi pulang alaikum bisiwaki. Nah, alaikum bisiwaki. Para ulama tuh berbeda pendapat kalau alaikum itu, atau itu alaikum itu penekanan benar, atas kalian lah aja. Ada memadahkan alaikum itu sebelum alaikum ada kalimat wajaba. Wajaba alaikum, wajib atas kalian. Tapi wajabannya dibuang. Nah, ada juga memadahkan yang bagi alaikum, selayaknya bagi kalian atau sayugyanya bagi kalian. Nah kalau wajaba alaikum wajib hukumnya, tapi kalau yang bagi selayaknya sayugyanya itu lalu sunat muakkad narannya. Alaikum bisiwaki fa innahu madharatun lil fami wa mardatun lir rabbi wa mujillatun lil basari. Artinya atas kamu bersugi. Nah, maksud atas kamu tuh hendaknya kalian bersikat gigi maksudnya. Maka bahwasanya bersikat gigi itu mensucikan bagi mulut. Nah itu maksudnya bahwasanya bersikat gigi itu mensucikan bagi mulut dan meridhoakan bagi Tuhan. Mulut bersih, Allah ridha, dan menerangkan bagi mata. Nah jadi mun katuju bersikat gigi mata itu kada pangaurannya kita. Nyarak mata. Cuma kena yang membuat mata kita tuh penyakitnya tuh katuhaannya katarak ya kita, atau yang model kayak bisa juga ada katarak cuma mata tuh kabus tapi jelas katuhaannya, atau lagi bisa juga itu penyebabnya diantaranya kada tapi katuju bersikat gigi ya kalau. Nah, itu pertama itu kan menerangkan bagi mata, artinya bila kada tapi bersikat gigi kan kada penjanak. Cuma yang paling utama itu adalah bila mata kita menganggap rimih terhadap orang, pandangan meremehkan orang lain, itu cagar katarak katuhaannya umur panjang lah. Cagar tuh. Jadi mata kita tuh jangan sekali-kali meremehkan dengan pandangan meremehkan ke orang lain tuh. Walaupun orang lain tadi secara sosialnya tertinggi kita, secara ekonominya tertinggi kita, secara ibadahnya tertinggi kita, seluruhnya secara fakta terbagus kita, jangan memandang dengan pandangan meremehkan karena bisa mata karena kita bila katuhaannya kayak itu tuh. Ya biasanya yang bisa meremehkan tuh laki meremehkan non bini, bisa hati-hati pian tuh. Atau bini sebaliknya meremehkan ke laki. Bisa nang kayak itu. Jar laki ini jo. Oh ini meremehkan lah, hati-hati. Atau sebaliknya bisa nang kayak itu. Sudahlah, dan sunnah pula adalah dan sunnah pula bersugi pada tiap-tiap sembahyang, pada tiap-tiap hendak sembahyang, sunnah, dan tiap-tiap mengambil air sembahyang. Nah, hendak sembahyang sunnah, hendak berwudu sunnah, dan jika tiada disembahyangkannya kemudian daripadanya itu sekalipun, walaupun ini tadi kan hendak bersikat gigi nih, wudu sekalinya ya kada sembahyang juga sih din, tetap ya sunnah umumnya. Artinya kayaknya kan sembahyang lu aja.
Nah, kan belum sampai waktunya juga misalnya. Dan sunnah artinya kada mesti harus langsung sembahyang, kada mesti kayak itu. Dan sunnah bersikat gigi, besugi pada tiap-tiap berubah bau mulutnya. Dengan sebab tidur kah, bangun guring misalnya berubah bau mulut, atau sebab diam yang lama. Berdiam marajo nih misalnya di rumah berdiam seharian sama lama gak ada bepandir. Nah itu sunat bersikat gigi kita. Artinya bila bepandir bogahan aja kita. Atau sebab makan sesuatu yang busuk baunya. Nah kayak bawang habang, bawang putih. Nah jadi pertanyaannya, makan bawang habang dan bawang putih makruh kah? Belum makruh dulu. Malah bagus lagi bagi kesehatan. Yang mantap lagi zaman corona ini pian. Mun ulun menyarankan bahwa dalam sehari semalaman tuh ada 3 biji makan bawang habang. Mun bawang putih sebiji gin. Hiris-hiris lawan kicap. Sangakan sapat karing. Nah, lumpuk sebiji. Kanyang parut judulnya tuh. Ini bawang habang hiris-hiris nah makan 3 biji. Jadi bila awak pina asa berubah-ubah nih tuh nah. Asa berubah nih asa kada nyaman segala macam nah hirasakan bawang habang 3 biji makan. Yang mantah mun yang masak lain judulnya lagi yang mantah. Di musim corona ini bagus nah kayak itu dia malakan ulun mamalakan itu alhamdulillah. Nah, makruh maka makruh kada makruh. Yang makruh nih tuh mun kita biarkan bebau mulut kita jadi makruh. Amun kita waktu memakannya itu kada makruh. Karena bila sudah kita lihat akan bau anak sembahyang, lihat akan bau itu jadi makruh. Anak berpandir ke orang, kada bersikat gigi lalu jadi makruh. Nah, tapi amun kita masih yang pahartan makannya tadi karena yang betul bersikat gigi, maka kada jadi makruh. Pada tiap-tiap berubah bau mulutnya dengan sebab tidur atau sebab diam yang lama atau sebab makan sesuatu yang busuk baunya. Tetapi jangan bersikat gigi pada ketika puasa. Kemudian itu setelah daripada gelincir matahari. Anggaplah tengah hari itu jam 12. Limpat jam 12 bulan puasaan. Anak kita nih puasa nih limpat jam 12 itu makruh hukumnya bersikat gigi. Yang pakai udul kah kada pakai udul kah bersiwak kah makruh hukumnya. Limpat jam 12 siang hari waktu kita puasa enggak ada puasa kada apa masalah seorang makruh aja puasa kadang brokoli lipus gitu. Nah itu makruh hukumnya. Mun bakumur hendak baudu tetap disunahkan. Nah jadi kita hendak baudu sembahyang asar atau sembahyang zuhur jam 1 jam 2 sembahyang zuhur itu kan di petang hari sudah. Nah baudu bakumur tetap disunahkan 3 kali. Itu menandakan bahwa tetap dijaga kebersihannya. Ya kalau jangan mantangan mau baunya harat pada kasturi jo. Lalu bau-baunya salah nih tuh. Kadang kayak itu, tetap kita disunatkan bakumur 3 kali. Nah, bila kita bakumur 3 kali rasa nyaman, lalu mana bahaya jadi 4 nah itu jadi makruh. 4 nih ganap ya yang sunah ganjil lalu 5 aja tuh. Nah, itu jadi makruh nanti ketiga aja. Boleh bakumur. Dan syaratnya jangan juga berlebihan bakumur itu yang kayak sampai yang becungak-cungak gulu nang guguk ya. Kada usah nang kayak itu. Nah, kumur lain bersikat gigi. Bersikat gigi itu asyaddu, arti asyaddu lebih luar biasa mengesankan bagi mulut daripada bakumur. Ya kalau bakumur kan sekadar biasa aja, kalau bersikat gigi itu sampai lebih keras sedikit anunya tuh nah jadi tapi pulang misalnya, jadi mun pian hendak bersikat gigi lah lihat jam dulu. Jam 11 belum kada matahari gelincir. Belum lah. Nah, bersikat gigi sekarang. Maka bulan puasaan ya boleh hai karena yang makruh ninto setelah gelincir matahari setelah jam 12. Anggaplah matahari cagat jam 12 kan setiap daerah ada sama ya kan? Ada yang setengah 12 cagat matahari, ada anggap jam 12, anggap jam 12. Nah, parak lagi matahari cagat tengah hari parak jam 11 misalnya. Bersikat gigi kita jam 11. Kada makruh masih boleh. Tapi niatnya tadi kan kita hendak membaca Fatihah, niatnya tadi. Nah, amun niatnya hendak bersejok-sejok tetap hukumnya makruh juga. Arti bersejok-sejok itu hendak mencari nyaman aja kita, tetap makruh. Walaupun jam 9, jam 10 boleh aja. Kada makruh aja karena belum gelincir matahari. Tapi niatnya apa? Kalau niatnya kadang kayak tadi tertara kayak tadi, nah tetap hukumnya makruh hendak nyaman aja kita hendak bersejok-sejok mulut aja. Tetap hukumnya makruh.
Nah cuma pulang yang ketiga barang masalah bersikat gigi yang puasa nih lah, nah, supaya anyak nah. Ketiga, seandainya pang kita imbah asar misalnya ada pertemuan lawan Jokowi misal nih, atau lawan siapakah, lawan calon mentuha kan misal jagarnya nih kan berdatang nih bulan puasaan, ya kalau maka kita rasa-rasa mulut ini berbau kan bulan puasa nih, ya kalau maka imbah bangun guring pulang. Nah tapi hendak bersikat gigi ketika makruh. Nah, Imam Nawawi memadahkan dalam kitab Al-Adhkar boleh bersikat gigi kada makruh walaupun sesudah gelincir matahari. Nah, itu pendapat Imam Nawawi itu. Boleh ya. Jadi kita ambil kasih itu wilayah darurat kada makruh. Wayah darurat tang nabiane. Jadi misalnya ada orang bersikat gigi mbah asar kadus berdiam aja kada usah diprotes. Oh, makruh kada usah. Siapa tahu orang darurat. Orang mempati Imam Nawawi boleh aja. Nah, pahamailah. Jadi agama kita nih tuh sebenarnya kada sulit kada, malah memudahkan dan malah membersihkan. Yang tadi kita panjang bertemu calon mentuha, cagar mentuha sarik, calon ya kalau, nah bujur-bujur ya bersikat gigi dulu kan bertemu nih basar sudah bangun guring, bakal bulan puasaan aja bersikat gigi dulu. Nah ada masalah nah itu. Jadi jasidin hukum asalnya tetapi jangan bersikat gigi pada ketika puasa kemudian setelah daripada gelincir matahari. Penjelasannya tadilah karena yang demikian itu makruh. Nah, sekarang kita kembali ke hukum makruh pulang. Apa kira arti makruh? Menurut syariat nih yang kitab yang sederhana aja yang pelajaran kitab sifat 20 habis mengetahui ya kalau ada penjelasan makruh digawi kada berdosa ditinggalkan bapak pahala. Jadi seandainya pian jua nih kada umpat imam siapa-siapa misalnya imbah gelincir matahari pian bersikat gigi berdosa lah kada berdosa. Cuma mun kawa tinggalkan karena bila kita kawa meninggalkan bapak pahala itu aja. Cuma digawi kada berdosa. Nah coba pemahamannya apa? Mengurangi nilai pahala puasa itu berkurang bila digawi dengan yang hal-hal yang makruh nih tuh itu aja. Dan kaifiat bersugi itu bahwa kaifiat bersikat gigi itu bahwa hendaklah bersugi dengan sesuatu yang kasat. Ini kisah bahari yang belum ada episode dan segala macam ya kalau dengan yang kasat jasiden. Lagi kasatnya tadi fungsinya menghilangkan akan daki yang ada pada gigi. Daki itu ya kotoran, sisa-sisa makanan yang ada pada gigi. Nah, jadi kada kawaya mun licin, gigi licin, itu licin sama-sama licin, apa ada? Dan yang di dalam mulut jadi menghilangkan daki yang ada pada gigi dan yang di dalam mulut titik di situ bersugi pada lintang gigi. Lintang itu kayak ini nah lintang datanya salintangan lebar aja kita dan bujurnya nah kayak ini jadi nang kayak ini bujur narnya ini bujurnya nah atau lintangnya nang kayak ini kan. Jadi pas saya kita kalaunya pakai siwak ya kalau nah ini nah bisa nang kayak ini bisa nang kayak ini secara dasar kan bila nang kayak ini bisa menghilangkan yang kotoran bilang kayak ini bisa juga menghilangkan. Cuma kalau yang pelajaran kita Indonesia Merdeka yang pakai sikat gigi itu kan kayak ini ya kalau nah karena pulang yang anunya kayak itu juga kalau anunya nah supaya yang searah sebujur lawan arah gigi itu nah salah-salah gigi amun nang kayak ini bisa merusak email gigi aja. Nah, kalau bisa rusak ujar dan bujurnya dan dengan kayu arak. Nah, kayu irak atau kayu arak di kita. Kayu arak tuh yang kayu kita biasa ini atau lainnya. Nah, kayu arak jangan salah paham. Kayu salak itu jangan mau bahaya benar salak itu ya Allah. Dan salak atau lainnya. Maka tatkala selesai daripada bersugi itu hendaklah duduk pada tempat yang tinggi. Padahal itu keadaannya menghadap kiblat. Artinya mencari posisi. Kan anak bodoh biasanya nih. Supaya tiada terkena akan dikau percikan air sembahyang itu. Anak bodoh. Jadi cari posisi tempat yang baik supaya kita jangan basah, baju jangan basah. Sebab bila kita tempatnya kada tinggi posisi kita, banyu tuh gugur,
bisa kena. Tapi percikannya ya kalau. Nah itu maksudnya. Jadi melihat situasi keadaan itu nah. Dan baca olehmu Bismillahirrahmanirrahim. Nah baca Bismillahirrahmanirrahim. Karena sabda Nabi SAW, la wudu'a liman lam yusammillaha ta'ala alaih. La wudu'a liman la yusammillaha ta'ala alaih. Artinya tiada sempurna air sembahyang. Artinya kada sempurna baudu bagi barang siapa yang tiada mengucap bismillah. Nah, bismillah, kada bismillah aja kita. Itu seluruh gawian Napa aja bila kada bismillah, kada babarakat. Atas permulaannya mengambil air sembahyang itu. Dan pada ketika itu baca juga sambungan bismillah tadi. A'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Nah, sambungannya. Jadi ya kita bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Sambungannya. Nah, waktu membacaan ini sebenarnya tangan kita sambil dibasuh. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Sambil basuh tangan. Nah, itu caranya. Tapi ini belum cara, jadi menjelaskan kaifiat bismillah aja dulu. Belum masuk ke cara di sini. Artinya jangan sampai kada bismillah Presiden. Artinya aku minta peliharakan dengan dikau ya Tuhanku daripada hibuli. Hibuli itu diperdaya oleh syaitan. Hibuli itu diperdaya oleh syaitan. Hibuli tulisannya ya, maksudnya diperdaya oleh syaitan. Nah, jadi minta lindung dengan Allah dari diperdaya oleh syaitannya. Orang ciri ya diperdaya tuh yang apa tuh? Yang basah sawakan. Awak nih gara-gara maasai terus baudu. Rasa kada sah aja terus. Jar setan, diperdaya oleh setan tuh. Karena bila sudah tuntung baudu asa kada sah sakulah secara basah pulang. Ya sawakan basah tuh. Napa jurang was-was. Nah itu gara-gara diperdaya oleh syaitan. Maka salah satu cara supaya jangan was-was, cara-caranya jadi sambil membasuh tangan, sambil mengucap bismillahirrahmanirrahim, lalu berlindung a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi yahdurun. Dan aku minta peliharakan dikau hai Tuhanku daripada bahwa hadir mereka itu syaitan pada aku. Nah, jangan sampai syaitan itu baparak, itu maksudnya. Itu arti doa tadi. Amun kada bisa pang baca doa itu, sakurang-kurangnya di hati kita minta lindung Allah Ta'ala sambil mengucap bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, lindungi ulun dari tipu daya syaitan dan mudah-mudahan syaitan jangan baparak. Nah gitu tuh. Kemudian maka membasuh kedua tangannya 3 kali dahulu daripada memasukkan akan keduanya itu di dalam bejana. Bejana tuh wadah orang bahari kan kada ada pangkaran ya kala. Banyu tadi di wadah di bejana banyu saking bodoh tadi. Anggap ini keran. Sebelum kita mengambil banyu saking membasuh muha, nah tangan dibasuh dulu 3 kali. Nah sambil membasuh tangan itu ucapannya tadi bismillahirrahmanirrahim a'udzubika. Tadi ucapannya kayak itu. Cuma misalnya pang ini kan wadah nih banyu lo nih kada ada keran kesahnya nih. Yalah mun tangan kita kada dibasuh diculup ke situ tangan igat ya kalau. Nah maka banyunya sedikit ya anggap kolam ganal. Kalau bahari malah pian di daerah yang pahuluan tuh kan dulu kayak kolam ganal tuh bodoh ya Allah masih ingat pian lain generasi pembuhan pian nih generasi ulun bahari kayak tuh bandar juga sahnya. Cuma ulun sempat menalami gitu daerah kandangan anu kabila kita berjalan hendak ke Banjar singgah di langgar-langgar tuh kada ada zaman karan bahari. Ada bahari ada tahu lah katakan benar pada anum. Jadi bilanya singgah di langgar atau di masjid gitu pian kayak kolam itu nah gono kolamnya. Apabila kau orang mengganti itu tahu punya mah di situ mau calap batas ke situ ya kalau nah kayak itu jadi banyunya tuh besar bujur-bujur mau kayak bakar amat cuma seluruh yang sekampungan di situ banyunya tuh kumpul. Jadi baudu di situ karena kan ada yang beludah sambil beludah ya karena kendaranya nah situ nah baudu cuma banyunya pang mun 10 kolah labin itu banyunya. Nah amun tangan kita igat langsung calap ke situ. Nah itu maksudnya tadi nih kan bersih tangan dulu hanya calap ke situ hanya baudu nah itu maksudnya.
Nah, makanya sini sebelum kita mencelup ke kolam yang ganal tadi, wadah banyu tadi berasihi dulu. Dan baca ketika itu Allahumma. Nah, sambil imbah tuntung bismillahirrahmanirrahim. A'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi hadurun. Lalu basuh tangan pulang sambil basuh tangan teh. Tangan ini masih dibasuh loh 3 kali le. Nah, masih belum tuntung membasuh tangan teh, sudah tuntung membaca bismillah tadi. Langsung disambung dengan Allahumma inni as'alukal yumna wal barakata wa a'udzubika minasyu'mi wal halakati. Nah, itu doanya. Menuntungkan basuh tangan kan 3 kali basuh tangan nih. Talawas sedikit, apalagi zaman corona kan talawas sedikit ada cara-caranya ya kalau. Nah, itu ya kalau. Jadi kada usah model kayak pakai mencari-cari hand sanitizer. Kalau kita hand sabunisir aja. Sabun ada, gunakan sabun aja. Kada usah yang besar kunyuk-kunyuk nu kayak wajib hand sanitizer nih. Itu sabun. Nah, mun ada gunakan ya lo. Cuma mun yang cagar yang kunyuk-kunyuk ke dada ya apa yang ada sabun hasil aja juga. Maka doanya Allahumma inni as'alukal yumna wal barakata wa a'udzubika minasyu'mi wal halakati. Artinya, hai Tuhanku, bahwasanya aku pohonkan akan dikau. Aku mohonkan akan dikau akan sampana. Bahari itu mudahan dapat sampana aja. Ada kan karis sampana ya lo. Nah, sampana itu artinya nasib mujur. Tang mujur aja terus. Kahulu mujur, kahilir mujur, artinya kada sial aja kita. Sampana narannya tuh. Jadi kita minta lawan Tuhan yumna. Arti yumna tuh ya sampana orang baru menyambat kemujuran nasib tang beuntung terus kita tuh. Nah, nasib beuntung aja kita. Ujar bahasa kita dua orang baru itu mudahan nyawani beuntung batuah. Nah, itu sampana tuh. Bahasa Arabnya yumna. Wal barakata dan berkat. Ya Allah, ulun minta akan dikau akan sampana nasib mujur beuntung dan barakat di kita. Dan aku minta peliharakan engkau daripada celaka. Nah, lawanan nasib untung celaka dan binasa. Dan hendaklah berniat pada ketika itu. Nah, ini masih waktu masuk tangan aja. Waktu masih masuk tangan aja sudah 2 macam bacaannya. 3 macam dalam bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berlindung lawan Tuhan. Hanya meminta lawan Tuhan, minta apa? Minta untung di kita. Minta barakat. Waktu masuk tangan itu ada 3 perkara di situ. Ini kita begimitan supaya marikit kita ya kalau. Belum lagi bodohnya nih, belum masuk lagi. Ya kalau hanya yang mukadimah aja, hanya cucuk kayak orang bahari itu bodoh tuh luar biasa. Yang karabahan pohon ya pohon ada bapak. Bahkan kalau padilatnya itu kan padilat bodoh ini seandainya bumi lawan langit bertangkap yaitu selamat. Bagi bila pohon sabilah ya kalau. Nah, maka insya Allah musabat itu apalagi corona ya bodoh ya kalau. Jadi rencana cak bodoh aja kita. Jangan yang hanya basuh tangan aja tuh. Basuh tangan on sabun agaklah semenit bodoh pernah semenit juga sama. Baik bodoh sekali. Jadi sedikit ngulangin lah. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Jangan bodoh nih guysnya nih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Hanyar sambil basuh tangan tadi Allahumma as'alukal yumna wal barakah wa a'udzubika minasyu'mi wal halakah. Hah? Gua kada tahu bisa Arabnya aja. Bagimitan aja dilajari kalau karena ini dalam kitab Bidayatul Hidayah ada juga sudah ini. Tahu ulang-ulang nih. Dalam kitab dahulu kitab Mufti Jamaluddin ada juga nih. Nah, jadi tahu ulang-ulang berarti pulang di dalam kitab Mabadi Ilmu Fikih ada juga. Berapa kitab kita lalui kitabnya tahu ulang ini juga mun sampai kada hafal juga ya kalau. Artinya kita kuliah mah hafal. Mukadimahnya barangnya 3 nih ya Allah. Dan aku minta peliharakan engkau daripada celaka dan binasa, dan hendaklah berniat pada ketika itu. Nah, di baru malangkilah cuma sini melajari tata cara berniatnya aja. Nah, ini tata cara berniat sini melajari. Niatnya apa? Yaitu akan mengangkatkan hadas. Jadi niat kita berwudu itu mengangkat hadas. Kalau disusun kata-katanya nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghar lillahi ta'ala.
atau istibahatus shalah supaya kawa sembahyang. Nawaitul wudu'a li istibahatis shalah. Nah, dua sudah. Atau niatnya ada 17 nih niatnya. Banyak, serah pilih aja pian. Yang paling nyaman tuh nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala. Aku baudu wajib karena Allah Ta'ala. Paling nyaman tuh. Dan engkau kekalkan niatmu itu hingga membasuh muka. Karena tempat wajib niat itu pada ketika membasuh muka juga. Nah, jadi kan nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala itu ucapan muntung. Waktu kita mau ucapkan itu, hati itu harus, bukannya harus, wajib berisi kehendak dan kesadaran bahwa kita hendak berwudu yang hukumnya wajib. Karena wudu itu hukumnya ada dua, ada yang wajib, ada yang sunat. Yang sunat memperbaharui wudu, sunat hukumnya. Jadi nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala, atau nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghar, atau nawaitul wudu'a li istibahatis shalah lillahi ta'ala. Waktu berucap nang itu, nah ada kesadaran di hati hendak berwudu untuk mengangkat hadas kecil, hendak berwudu supaya kawa sembahyang, hendak berwudu yang wajib. Ada kesadaran kayak itu, dan kesadaran kayak itu dikekalkan sampai banyu tadi menyentuh salah satu wilayah muha. Nah, itu maksud sidin tuh dikekalkan kesadaran itu jasidin. Jadi apabila kesadaran hendak berwudu yang wajib tadi masih ada sampai ke sini, berarti ada sudah niat di sini gitu. Nah, kan tempatnya niat waktu membasuh, waktu muka, waktu banyu mengenai wilayah muha tadi. Itu maksud sidin. Tetapi sunnah diniatkan mengambil air sembahyang itu daripada mula membasuh muka. Niscaya hadang ulang umbajalah. Niscaya tiada memadai akan dia, maka wajib mengulangi akan niat itu. Niat itu taulanglah pada ketika membasuh muka itu. Niscaya tiada memadai akan dia, dan wajib mengulangi akan niat itu pada ketika membasuh muka itu. Paham Nabi ya? Udah paham dong nih. Paham lah. Nah, maksudnya kan tadi disuruh ada kesadaran ya kalau. Nah, lalu kesadaran tuh sampai kepada wilayah permulaan bagian muka nih, dahi sini. Nah, di situ hukumnya. Jadi kan ini batas muka nih, batas terakhir tumbuh rambut kebiasaan sampai bawah dagu wilayah muha. Nah, maka banyu tadi boleh saja ketika menyentuh pipi, ya kalau lalu kita berniat situ, niat berwudu saja sudah, tapi kan dapat pahala sunnah. Maksudnya yang dapat pahala sunnah tuh ya di sini banyu gugur, di situ kita awal mula berniat. Kalau banyu gugurnya pak lalu menyentuh di sini, lalu kita berniat sah kada sah karena masih wilayah muha, tapi kada dapat pahala sunnah, kan sunnah di sini. Nah, itu maksud sidin tuh. Lalu seandainya misalnya seandainya jasidin lah banyu gugur di sini, tapi kesadaran kita kada ada di sini hendak berwudu. Lalu banyu tuh mengalir ke sini. Ya kalah. Nah, maka kita timbul kesadaran hendak berwudu ada di sini. Maka dari sini nih yang dianggap banyu wudu, yang dari sini ke sini belum lagi banyu wudu. Nah, misalnya pulang misalnya banyu gugur, kesadaran tadi kadada hendak berwudu di sini, sampai banyu gugur sampai habis ke sini kadada juga kesadaran. Nah, diulangnya sidin. Kenapa? Karena kadada niat di situ. Wajib mengulang. Ajan deh. Itu muha dulu nya, mbah muha. Lah, jadi yang sunnahnya nih tuh di sini banyu gugur. Nah, tak ini sunnah. Bani sudah ada niat itu kan kesadaran hendak menggawi wudu yang wajib tadi. Nah, apa yang kita ucapkan tadi? Kita ucap apa tadi? Itu kehendak kita. Nah, kehendak kita tuh masih ada terus-terusan berkekalan ketika banyu menyentuh salah satu wilayah muha. Cuma yang sunatnya di sini, di dahi. Nah, seandainya kadada kesadaran itu berarti kadada niat waktu itu. Banyu gugur suruh ke sini wajib diulang. Karena belum berniat lagi. Paham Nabian nih?
Nah, itu maksudnya. Lalu seandainya Bang kada di sini aja sidin, misalnya di sini kah, di sini kah, di sini kah, sahajalah, sahaja cuma kada dapat pahala sunnah pulang. Nah, itu yang kedua. Yang ketiga, seandainya sidin waktu di sini belum sadar, tapi sudah banyak mengalir ke sini hanya sadar, yang dari sini ke sini yang dihitung awal mula berwudu di sini belum lagi. Artinya di sini sudah karena banyu wudu, di sini belum lagi. Walaupun tadi kata sentuh banyu juga tapi belum ada kesadaran. Paham tapi nek? Nah itu jadi ada 3 permasalahan yang saya sampai di sini. Dan demikian lagi, wallahu a'lam. Di situ dulu lah. Nah, kita membaca ratib tuh batasnya dan demikian lagi. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاء الصاحب الراتب وسخي علي بن عبد الله والرسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاء وصولهم وفروعهم أن الله يغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله
بالله لا خوف عليهم بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليهم بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليهم سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة
يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا الباقي المقدم محمد بن علي وعلمه وسوله وفرحه وذوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا ورقاتنا وصحب الراتب قلب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس ثم إلى روح سيدنا علي بن عبد الله بارسم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس ورسولهم وفرعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى رسالة أرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريج وجبار عنيد وعين وضبغ ومن شر وضد الشر إنك على كل شيء قدير. اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة بالحال والمعال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بزمانك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل معوص الوهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين خصوصا إلى جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.